Car rental malik pra June 7 de Velazo Rakho pra gari Bolero loina bulai jaise koi kena allege kuria opor aji Velazo pra jawab dishe. Velazo koishe tai laga naam bia kuri dia nimite court te jai kena faisla kuribo koishe. Aibi details hobo reporter Adona Lode. Jua hafta car rental owner pra kun Velazo Rakho laga information dibo, tai ke 10,000 reward dibo koi kena ase. Itu hisab te moi hi 10,000 pabo nisna ase, kile mane moi itia Velazo Rakho laga information ase. Hoile bi tate ekta kahani, ekta twist hoi kena ase. Kile mane itia itu Velazo Rakho pra itu car rental owner laga allegation tu tai itu thik nohoi, misa koi ase koi kena itia Velazo Rakho pra koi kena ase. Itu age te last week itu car rental owner pra ki allegation dise? Velazo Rakho tu tai laga phone bi nauta hoise hoise. Itu car rental kura piche te tai ke bi napai kena itu pulai ja laga ekta allegation dise. Itu laga opor itia Velazo Rakho logote kotha nakura age te itu car rental owner pra ki koise last week, itu first moikhan hunibo, itu piche te Velazo Rakho pra reply dia laga moikhan aro hunibo. Tai gari rental loi jaise na, rental loi jai na olop cholai thaki na aru gari nani jaise, phone bi pick nakuri jaise. Tai la location bi tai ke trace kura bi sob hotel khan te buhi thake tai. Tai ke trace kuribole bi napara hoise, gari bi moikhan najane kote ase na. Tai accident kuri dise na, bigai dise na, ki ase etu bi najane. So tai ke, tai la face para tai ke bisara shuru hoise. So bounty bi di na ase. Kun bisari na dibo na, 10,000 di dibo koi na. Etu sob bi bounty di na ase. FIR bi lodge kuri na ase. To itu ase car rental owner pra itu last week allegation dia laga. Itia Velazo Rakho pra reply di kena tai duijun mojote itu ekta agreement rakhi kena thaka laga bi koi ase. Itu further details Hornbill TV pra Velazo Rakho ke kotha kurise. Itia moikhan details kotha kura laga moikhan itia hunibo. Acha, apni car rental lua tu ase na apni pra? Hoi, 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 moi tu ase. Okay. Hoi, ami tu ase, etu karne ami la bitor te, ami la bitor te ki ase, etu khan, tai tu ami chur kuri na loi ja na ki ki hisab te hi koi thaki ase to. Hoi. Etu para ami jun la bitor te agreement khan ase. Acha. Aro ami jun tai, moi tai logote tu kotha kuri thaki ase, kintu tai enia koi dia para ami ekbar etu la reply na dile, ghor manu, society khan sob ami hi chur kurise, tai ke contact na kore. Enika hoi ja para ami na. Okay. Hoi, etu para ami etu la details olop jani kena etu reply dibole mon thaka karne apni ke call kuri ase. Acha, acha. So exactly ki kenika hoise apni duijon la mojote? Ami jun la bitor tu ami bosti loi jai kena bhai ekjon bimar thaka para. Acha. Bhai ekjon bimar thaka para bosti loi jabo koina tai ke kotha korise, tai bi acha to thik ase, bhal para jai kena ahibi koina ami jun thik bhal para kotha koina loi jaise. Okay. Loi ja to ahai time te hi gari Kohima te PWD, middle PWD te gari accident hoi jai kena, gari loi jai kena left side phale wall te mari dise ami. Acha. Olop lagi dise, to lagai di kena ami ahi kena tai ke kotha kurise. Gari ami enika hoi kena olop tension thaka para gari tu achanak para ahi kena enika gari lagai dise, left phale ena kurina tai ke ahi kena khobor dise, tai, thik ase, ami gari tu naloi jabo. Apni gari loile bi poisa ami ke di dibi, koa para ami thik ase, tu bi thik ase, ami ke time dibi. Ami gari laga tu ami try dibo koi na. Acha. Moi jun la bitor te agreement bi thakise. Ami jun bitor te tu gari laga agreement te ami ekla nohoi, sathi ami jun jaise, jai kena tai la ghor te hi agreement kurise. Acha. Tai la ghor te agreement kurise aro gari tu ami May 5 te accident hoi jaise. Acha. Ena hoina tai ke gari tu accident hoi jaise, ami jun la tu ki kuribo, phone te hi nahoi kena ami ahi kena apni ke kotha kuribo de koi kena koa tu tai thik ase. Ahi kena ami ke kotha kuribi koi kena moi jun kotha kuri na jai tai la ghor te, tai la ghor te, manu la ghor te bi nohoi, jai na moi nijor personal tai la ghor te log kuri kena tai ke bhal para kotha kurise. Ami gari tu ami loi jai kena gari enika enika hoina accident hoina thakise. Ami apni banai dibi koile bi ami banai dibo. Aro apni gari nalobo koile bi ami time ekta ami ke disi koile gari tu ni ase eku nohoi. Ami etu olop time ami ke disi koile ami etu ki ki hoile bi kurina apni ke bar salo bi ami loi kena apni ke tirai dibo, etu ami ke time olop dibi koina ami take mangise. Okay. Etu mangi tai thik ase. Apni kiman din bhitor te gari tira, dam tu tira paribo koa para ami this month tu time bi date bi kom hoi jai ase. Etu karne next month tak ami ke dibi koina, June etu mohina laga bi time mangise. Okay. Ena hoina ami jun agreement likha tu last month half payment dibo, this month June etu full payment kuribo koina agreement te likhi kena ase. Acha. Enika howa tu last month te 4 lakh take dibo koa thaka tu dibo para nai. Aro etu karne tai bia pai kena enika kuri ase na, na ki laga hisab te ase, ami na buje, kintu ami laga hisab te ami tu tai enika eman ta kuribo koa tu ami tu sochi nai, ami jun la bitor te kotha eman kiba kibi alag laga problem bi nai, khali bhal para kotha kuri kena ahi ase. Etu time te hi tai achanak para di kena moi tai chur ase, chur kuri kena gari chur kena loi jaise. Ebar bi take contact kura nai koa ase, kintu gari tu, tai la gari tu BS6 laga ase. Ajikali gari khan Alto hoile bi, gala gari hoile bi, ki hoile bi, choto moto khan hoile bi, GPS etu khan sob rakhe. Tai la gari te BS6 model etu 2022-21 model laga ase, latest laga ase. Gari tu, gari te GPS bi ase. Okay. Gari tu kute polai ase, ki ase, sob tai dikhi ase. Tate ami tai ke misa koi kena, tai ke jukai kena polabo laga eku chance nai. Etu karne ami tate kobole mon thaka tu, gari kute bia hoi kena ase, ami jaga bi take koise, gari bia hoa laga photo khan bi sob take di kena ase. Acha. Aro garage te rakhia laga malik khan bi tai te kuri kena thaki ase. Okay. Tu tai enika jani jani kena kinika ami ke chur ase koi kena ami koi ase, etu tu ami na buji kena ase. Kintu media te ki ki te bi koi thakile bi etu media te para faisla kuribo na paribo, etu karne ami la case tu court te hi faisla kuribo koi kena ami etu kobole mon thaki ase. Acha, acha. To tai koa hisab te to apni ke contact bi kuribo napara hoise koise, phone bi switch off enika hoina napa hoise, etu koi ase to. Hoi, etu ami tai ke, tai date etu June 6 te net te, Facebook, WhatsApp te tai viral kura piche te ami tai ke phone kuri kena, apni enika nakurile bhal asile, ami bitor te eku bia laga galti enika eku bi bia bi nai, ami jun bhal para kotha kuri ase, apni eman tak nakurile bhal asile koi kena tai ke koise, hoile bi tai kuri dise. Etu khan ami ki kuri dise, kuri dise, etu opor eku nai hoise, etu tu apni la galti hi ase koi kena tai ki ki koa para ami thik ase koi kena etu olop kotha kurise, etu piche te kotha nakure hoise. Tu next din te tai enika viral hoi jabo, ami etu piche te kotha kurile bi tai gusa uthi kena mon na punchia laga te thaki jabo, ami tai ke tu contact bi nakuri kena iman din bitor te ami ahi jaise de. Hoi, hoi. Acha, tai tu FIR bi dali na ase koise police station te? Hoi, police station tai FIR khan kuri kena chur laga case te hi, criminal laga te ena kuri kena tai ke lai laga chur kuri kena lukai kena ja laga hisab te hi rakhi kena ase. Ami etu khan tu ki tu ki ase court te hi kotha nakurile, etia tu media te etu khan te ki ki te faisla tu kuribo naparibo, court te hi kotha kuribole ami etu khan preparation kura ami olop din tu ekta nathaki na ahi jaise. Acha, acha. Hoi, hoi. Acha. To apni last month half payment dibo koa tu dibo para nai, to ki hisab te apni jun itya kinika loi jabole ase to? Ami la side phale ase koile, ami dam tu ami kira nai, ami la galti tu ami etu tu jani ase. Kintu ami la dam ta kena kirai kena, kotha na kena kuri kena, gari ami loi na lukai loise, tai ke dikha nai. Enika tu nohoi, sob kotha kuri kena, gari tate bia ase, enika ase koi kena, sob jani thakile bi etu bi ami ke chur ase koi kena, society bitor te manu la age te ami ke sorom khilai kena thaka para ami etu tu etia para faisla kuribo naparibo, etu alag te hi court te hi kotha kuri kena kitu ki ase etu kotha kuribo. Acha, acha, mane to court case kuribo. Hoi, hoi. Jun kotha kuri thakile bi tai chur te hi ami ke la te net te viral kurai bi chur gari chur kurina loi jaise, etu manu ke dikha nai. Dikhise koile tu iman dibo ena kurina tai offer bi manu ke di kena ami ke bisaribo laga tak bi kurise. Etu khan ki laga hisab para kuri ase ami najane, kintu ami jun la bitor te agreement thaki kena time bi khatam hua nai. Enika hoi na thaka bi tai etu bitor te bi ena hoi ami yate para khatam tu kuribo naparibo, ami reply dibole mon thaka tu court te hi kitu ki ase etu kotha kuribo koina. Itya Villazo Rakho pra reply dia laga itya duita story bi moikhan huni loise, aro itya Villazo Rakho tu koi ase ki itu tai duijon la mojote kotha namila laga opor te tai tu court te jai na itu fasla kuribo koi ase. Itya tai jun kinika hoina itu agreement sign kura opor te kinika kotha kuribo, itu tu tai duijon laga mojote aro court laga opor te moikhan itya rakhi dibo. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Wang for Hornbill TV.